Okay, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ajirding open pini kachonghong lake. Nangthan isi good news mate neli methang aphan ning arong olo lake Google AdSense nangle alo neli post office along. Neli dak hostel si dokok amatsi Google AdSense nang chenam longledetlo lasi hala hem neli itum has pa enam longlo lasi pini bus along dun alo lasi non neli Google AdSense chinghong po dak gate along lasi. Nang langbom ko-an kachonghong chepeduk pen pini ko-an lo 1 month an ender bon laso Google AdSense post office along kele aphan dak lasi pini anke nangle chelo si non. Neli hadak bus chinghong po hadak Google AdSense la bus along singlo dun lasi to. Pini vlogs lahelo lasi kechenglo nang langbom. Okay, non ya ladak college gate athengno si dolo ladak si bus atum ladak ansi nanglepo lasi non ladak bus kachinghon Chokihola a bus lasi. Nangle dapo lasi nang langbom pini ke nening arong pilo so a Google AdSense kachonghong ko-an ajirding lo lasi. Pini anke kanghong, kanghong, kanghong pen pini anke apor nangle chelo si to. Nang langdunbom de, ning arong pilo lapen thank you so much nangtum ajoine pensi laso Google AdSense tame nangkele lo si. Choro lo kadokave seme. Oh, oh. Lalo, yo, yo, yo. Thank you, thank you, thank you. Hello, bus ke. Finally. Okay, hello guys, finally. Ne Google AdSense la, das dolo laso envelope alo lasi non ne. Ani so pila ke, netum college lo lasi. Ne ladak college le dasi, labangso tho hostel le dasi, labangso Google AdSense mot open po. To, nang langbom. Okay, finally Google AdSense ke lahenlo jo lasi. Ning arong piklo, thank you so much nangtum ajoine pensi laso Google AdSense kele lo lasi. Laso arlo isi a pin number dolo lasi no, neli laso pin number verify nangpo lasi, verify pi aphrang neli YouTube journey chepaklang lang mate chethan si nang lapen kosonsi Google AdSense nangkele ma lasi chethan si nang to. Okay, ne aphrang ho isi a video along ta nangthanlo lake YouTube keklem lake sacrifice o nangji, menmen tongsil he ajat kali. Ne ta aphrang ke nangtum ason zero subscriber pensi kechenglo, zero subscriber pen non lapu-an. Aphrang ke video upload seme views ta ave, subscriber ta longle lapulo. But keklem ingtontedet chepedukbom, views donon avenon, subscriber longnon longlenon pulote video upload ta ingtontelo pu amatsi pini an abang ke laso angdeng sitame nangle roklo. Lasi YouTube keklem lake menmen tongsil he kali, lake just one thing, lake sacrifice la dovek nangji. Lapen Google AdSense nangkepaleji aphan ke nanglitum monetize det pen lake nanglitum $10 an papleng thek nangji. Anlote nanglitum Google AdSense pin aphan apply melo. Anparke la apply detlo seme nanglitum chonghong nangpiji lake Flipkart, Amazon delivery atum ason 5 days pen nangle rok, apiat kali lake ha konane akhilo pensi nangleji lasi 1 month an endet minimum lasi la nangtum ning pinang ne nangle lerek pusitame lake nangtum ning pinang le lake nangle vekji, nangtum yo hala post office a delivery abang nangtum chipi pame kanangpo, nanglitum arong a post office labang chipi pame kanangpo, anlote nangtum 1 month aphi te laso Google AdSense nanglitum a post office alongsi nanglepo. Si neli post office alongsi neli Google AdSense tame nangkelelo si to. Nama ke pin le verify lonang. Okay, kangpulo dei. Okay, lahenlo jo, lapu, ladak si dolo labang ke ne nangpaklang ponpilo, la ketemu. Dei, to, lasi Google AdSense, your Google AdSense personal identification number, PIN. Welcome to Google AdSense. To enable payment for your account, please follow this step. Lasi neli step abang ke pohi helo, lasi direct peder de pin pen laso a number le verify lonang, yo pin ladak mek throklo, lasi neli non neli phone pen haso account ke ne chingpupo dei, lasi mohon sonon thang. Mane ho kitong lo ta. Chingkhan lo. To, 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 to. Mane ho, oh, oh. Neli Google AdSense chingpu nangpo. Google AdSense. Chingpu nang, neli phone ladak si dolo. Yo, chingpulo, kangpulo, chingpulo. Yo, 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 yo. Non neli labangso pin verify nangpo ke. Alote. Natong biani kachiteng ne lapu ta. Oh, tenon ke mek throk di. Laso mek throk sa mek kiber chiri nei batai thom jongsi, batai thom jongsi ber peng peng de pulote lake neli ako verify tho kali apply thu nangkokpo. Lasi apply te ako lake ko-an chiklo si en thu nangde le pulo si. Tokon kani 1. Oh, okay. Submit. Oh, complete. Yo, complete along ke yo. Theklongle chik, theklongle ne, same complete along ke. Okay, lasi. Ning arong. Ne bang kami ningje thikthedetlo, ning ingsampik lasi. Kadokave ne subscriber atum aphan aseme choro parpiklo. Thank you so much. Nanglitum ajoine pensi neli labangso AdSense seme nangkelelo. Lasi thank you so much. Pini video ke la-ansi kangton ponlo. Chorolo kadokave aphan seme.